Io sono bielorrusso Bielorrusso della Russia Biela Buongiorno, senta scusi, abita qui il signor Ugo Conti? Detto anche King? Ma chi sei? Ma chi è? Scusi signorina, io sono un vecchio amico di King Ma signora, ma lei è veramente eccezionale Ma come non ci colpa lì, sa tutto, complimenti Ah zio, ma bello che io Hai un amico di King, e non mi chiami zio che mi fa schifo Una roba eh! Ma chi sei che cazzo? Purtroppo mi sono ritrovato sul bussicone al fianco Ma che pace vuoi lo lasciavo in mezzo a una strada? Grazie a zio! No, no, non mi dici che fai, che bello è schifo, sei sempre sudato Scusi, ma perché questo deve venire ad abitare con tu? Era una lunga storia, vuoi che te la racconti? No! Ma perché si chiama signor Biel? Era una lunga storia, vuoi che te la racconti? No, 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 no Vabbè, si può fare Io ti faccio sta gentilezza E te me ne fai una mia eh? Ma che la vuoi di nuovo? Eh, la gradisco Scata, ma che te scata? Sta bucchina Ma rifatta la buca? E zinne Poi Aia! Il vecino Hai fatto un male pazzesco, un male Sei una... Deficiente sei Sul seno me l'hai preso Sì Silvana l'infermero ha detto che l'aveva data solo a me Quella l'ha data a tutti e non solo la notizia Ricordati Poi a un certo punto se ne accorgeranno che c'ha... Che c'ha... Il coso, no? Come si chiama? E' il cazzo? Come cazzo parli? Come cazzo parli te? Io sto interpretando Sei fuori parte Tutto gridato, tutta gridata Ma che fai? Mi guardi un uccello? Guarda che ti dilonzasse Oddio che male che mi fa Che male che mi fa qua E se vede è tutta gonfia C'ha la rossa, la Ferrari Solamente che è blu E' blu E' mica la merda Guardi non osavo chiederlo Ho una gola secca Andiamo, va Birgitte Che mi fa chiedere? La Bernarda Ha capito No, tu sei proprio una testa pecazzo Vai, slegami Sì Rex Mi ha messo il naso in del... Dove? Dove? In del bus Dammi questo wirstel Cosa il wirstel? Hai già mangiato, Victor? Dammi il wirstel Dammi il wirstel E basta con questo wirstel Mi sta a strappare il pisello mio Cercavamo la sauna Il fitness Eh, ce l'avete? Scusa, zi Scusa, scusa Vabbè Senti, tu devi fare qualcosa per sto fiato, figlio mio E la mattina mangia l'Edouard Balmagic Sarà una serata particolare Oh, sei roba da froci, io non ce sto, eh? E proprio te parli E poi come parli? Ma di dove sei, Michael Jackson? Sono del latino Finalmente una botta di culo, porca puttana Sorridete Quel cos'è in tedesco, Alba Volkswagen E' unica parola che te ne spesso Forza, fidere la mignotta, entrate dentro l'acqua Calma bello, io non faccio di fuoco, forza Ma veramente, dottor Patata, dottor Ciro, io avrei appena mangiato Dottoro, cazzo E che fanno? Ma che hai bagnato, un vampiro con tutto l'aglio E ma che fanno? Ma che vuoi fare? Ma cambia l'alimentazione, l'immortacci tua Cosa fai? Ti ho fatto male? No, mi fa schifo Magari una saitella Controllati Ma state proprio un guaiato Che c'è, perché? State un guaiato Salute Ma che vuoi Ma che vuoi Ma che vuoi